I-mix nice kakhulu ka DJ Terence, iboy ngapha eKing Williamstown. Konje njengoba sisonke nje lo. Do you know why, guys? Do you know why iboy yalapha ephondweni? Why ugrade out yam? Utomkhulu, siyaphila, kunjani kuwe? Mnandi, mnandi, mnandi. Zwaye engingakwaziyo because omnye umuntu wathi, "Listen, I've been hearing uThepha engxola. Zwaye, Zwaye, Zwaye is coming up, Zwaye is coming up." Zwaye umjida wapi? Uzwaye ngumzwandile fully, igama lakhe lipheleleyo ngumzwandile wakwandathana. Dathana ngamani Dathana? Undathana usukwini kodibashe ngola Kodibashe, usadlalanga umjabomvu. Zwaye. Yes, kwalasebhayi le kuthiwa igqeberha. Ndawoni beBhayi, mfondini? New Bright. Tyhini, umjida seblawa? New Bright, eBlawa. Tyhini, mfondini? eBlawa bhuda. For sure upha kweza zikolo zase Ekhaweni. Newell, Khaweni. Newell. Newell, Newell, eh? Yes. Okay, Yes. umshita upush Afropop. Afropop, bhuti wam. Why you choose Afropop? I chose Afropop because where I started ukuba in love ne-Afropop, man, ekhayeni lam apho ngikhula khona. It's a family that's a family of music. So I was blessed and lucky to be at church with music. And uyayibona inkonzo kuthiwa kwatata. Wena kwatata. Ibano Church of Christ. Yeah, ndabona apho phuma kwatata. khona uThemba Nkosi P. Bonke izinto So pha. so yonke lento isuke efamilini, but I was doing choral music then and gospel music. All right. Apho mos siqala khona, siqala enkonzweni mos. Enkonzweni. Obvious uqala ku-gospel. Esikolweni I led to choral music. Apho ndisuke choral music ke ngoku ndadibana ne-local artist ebezenza secular music, meaning ke ngoku apho ngiqale khona i-afro soul, i-afro jazz and like i-secular music kahle kahle. So I fell in love with traditional music because I used to listen to umculo kakhulu wotata uRingo, The Ringo. utata uCaiphus, utata uLet, umama uLetta, sorry, yabona, all Stombi the zangumamela. legends. Ah, kakhulu. Kuba kakhulu, wayexhaphakile kakhulu. Brian Stombi. And it was even personal because umama wami ebemthanda kakhulu umama utata uStombi kakhulu. And wayexhaphakile kakhulu. Kakhulu. eBlawa. Kakhulu, kakhulu. So as much as bendisenza igospel and in church, bendibhala kakhulu in Afropop. So apho ndaqabuka khona at my youngest age into yoba ndiyayithanda i-traditional music, ndiyawuthanda umculo wesintu. Wesintu, sure. You understand? So that's where it started, bhuti. So ndakhula kuyo yonke le nto ke ngoku when I was introduced to i-jazz artist, i-afro soul artist, you understand, where nam ndikhule njani, yakhumbula even ndithetha uba bendimamela kakhulu the afro pop music okanye traditional music. You understand? So isuke khona ndaba nomdla, ndabhala until ke ndafumana a chance eJohannesburg to get a deal of recording my songs. You understand? Ezami i-composition, because ukhumbule mos siqala endaweni endaweni ke kubakho i-jamming sessions, kubakho i-corporate gigs, kubakho, you understand, kulapho sikhula khona where we do covers zaba bantu sibathandayo, basinspire, you understand? So that's where it started, but Yeah, my man. Yes. Siyavuya nawo. Mhla wethu uqala namhlanje. Oh, madoda. Sazalwa sisikhululo sezinto zakhulu eMzantsi Afrika It's right an now. honor, it's an Ne? honor, it's an honor, So man, you are blessed to be here. Believe me. Kakhulu, Yeah, trust you me, are blessed to be kakhulu, here. kakhulu. Everyone is watching Tina right now. Your Voice Lounge. No, madoda. Your Voice Lounge all the way. So we are about to enjoy i-performance kaZwake. Umshito waseBlawa lona uthi jonga akufuna uyibona Afropop yona ke ebizo lakhe lukhona. Uzabe ingoma yakho engiyithandayo efonini ethi Nobuhle. Oh, madoda. Le ngoku ikhona enye ezayiperforma. So stick around, ngumjita ethe ngoma nice kakhulu. Right now I'm about to enjoy performance yakhe. Ixesha right now it's 7 minutes to 3, coming up between 3 and 6 ngusizwe noKhanyi. Keep it locked right here on Voice Lounge. Ooh, yeah. Listen. Ndivele ndoyika ndingazazi nokuba mandithini na, ndizamile ukuziqinisa, ndizixelela ukuba ndizothetha nawe ngoba iingcinga zipheli ngawe, ebuhlungu akukaleki ndiboniswa ngawe wena. Sondela, sithando sam, sibhalele ncwadi yobomi, ithi wena obuhle, we baby, cela ukuba nawe mihla yonke. Hey, oh lady, utsho ngobuhle, ndiyazifela ngawe wena nobuhle, we baby, cela ukuba nawe mihla yonke. Oh lady, utsho ngobuhle, ndiyazifela. Madoda, nanku umntu eboniswa, ndiboniswe ngentombi, ndavele ndanoloyiko, ndiphandliwe nguwe, undiqoba amatholo, ndityhafe ubuhlobo ufana nentyatyambo, wena umanza thongaqwathikazi elihle, ndivume ndibe ngowakho, ndibe ngowakho, ndibe ngowakho mna, ndibe ngowakho wena, wenobuhle. Oh baby, cela ukuba nawe mihla yonke, baby, baby, utsho ngobuhle, ndiyazifela ngawe, wenobuhle, we-lady, ndicela ukuba nawe mihla yonke, wena lovey, wenobuhle, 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 wenobuhle. Oh baby, ndicela ukuba nawe mihla yonke, ewe lady, utsho ngobuhle, tsho ngobuhle wena, ewe wena, ndivele ndoyika, ndingazazi omama ndithini na, ndizamile, ndizamile ukuziqinisa, ndizixelela ukuba ndizothetha nawe, ndivume ndibe wenobuhle. Oh baby, cela ukuba nawe mihla yonke, ewe lady, utsho ngobuhle, ndiyazifela ngawe, wena nobuhle. Oh lady, cela ukuba nawe mihla yonke. Oh lady, utsho ngobuhle, ndiyazifela ngawe. Thank you so much. Zwayindati right there, ingoma esakhulu nobuhle, ingoma esimathandweni, fondini. Otherwise, thank you gents, thank you gents. Well.